ومرحبا بكم في فيديو جديد sur ma chaîne لاسلور مع فدوى. الفيديو نتاع اليوم طلبوه مني برشا في ال live في التيك توك و par des messages في انستغرام وحتى في اليوتيوب، اللي هو table de références، la bibliographie. Donc الفيديو نتاع اليوم مقسم على deux parties، partie théorique و partie pratique. لذا كانكم تتفرجوا في الفيديو هذا في رمضان 2021، نحبكم تعملوا قهيوه ونحبكم تتفرجوا في الفيديو في الليل باش تركزوا معايا. الفيديو مقسم على deux parties، partie théorique و partie pratique. بمعنى باش نبدا، اول حاجة نحب نفهم اش معناتها bibliographie، les différents types de références اللي موجودين. كي يبدا عندك un site web، un document، un chapitre من un livre، عندي برشا برشا معلومات ماذا بيا نوصلها لكم باش تفهموا واش معناتها مراجع علمية وكيفاش تكتبوا المرجع في ال rapport نتاعكم bien sûr. وال partie théorique باش نوريكم comment utiliser le Word pour générer une table de référence automatique. C'est hyper facile à faire، راهو ساهل برشا، mais انا عندي معلومات نحب نوصلها لكم، نحبكم تفهموا على قاعدة ال table de référence، surtout الجماعة اللي ناوية مثلا هما licence ويحبوا يعملوا ماستر ويحبوا يعملوا thèse et tout ça، d'accord؟ Donc قبل ما نبدا نحب entre parenthèses نحب نحكي لكم، نقول لكم حاجه. كانكم ناويين تخدموا thèse et tout bien، اللي يتفرج فيا في الفيديو هو un thésard، un doctorant، je te conseille ما تخدمش بال Word. علاش؟ انا بالنسبة لي ال Word راهو يجموا يخدموا به حتى جماعة ال thèse et tout، mais ماذا بيكم تخدموا un logiciel qui manipule les références. علاش؟ باش يعاونكم في خدمتكم، ينجم يعطيكم des autres articles، des propositions et tout ça. هذه حكاية اخرى. Donc كان اي واحد يتفرج في الفيديو هذا يحضر في ال thèse نتاعو ولا ناوي يحضر ال thèse نتاعو ويحب نعمل له فيديو على les logiciels اللي manipulent les références bibliographiques كيما Mendeley ولا Zotero ولا n'importe، اكتبوا لي في les commentaires، d'accord؟ و bien sûr بربي بربي عملوا لي subscribe لل chaîne نتاعي وفعلوا الجرس وبارتاجيوها entre vous باش تشجعوني باش ديما نهبط لكم les vidéos. نعرف راني تعطلت عليكم شويه، la semaine dernière ما هبطتش فيديو، mais كيما تعرفوا رمضان et tout. ان شاء الله يا ربي تكونوا jusqu'à maintenant عديتوها بصحة وسلامه، وربي يتقبل منا صيامنا ويتقبل منا ان شاء الله العمل الصالح، وربي مع الجماعة اللي تحضر في projet de fin d'études. نعرف توا وقيت واحد يبدا يحضر في ال rapport ومغصور et tout. لذا تبعوني كما قلت لكم، partie théorique و partie pratique. اللي ما يحبش ال partie théorique يجم directement يتعدى ال partie pratique في وسط الفيديو، يافونسي شويه. Sinon باش نبداو، كما تعرفوا الناس الكل، احنا au cours de nos études universitaires نستعملوا plusieurs nombres de travaux، d'accord؟ كيما مثلا on réalise plusieurs nombres de travaux، كيما مثلا نحضر انا exposé ولا mini projet في matière ولا mémoire ولا rapport de stage نتاع الصيف ولا rapport de PFE ولا حتى ال thèse. L'idée شنو؟ L'idée انك pour cela لازمك tu vas chercher des documents sur internet، d'accord؟ اول étape انك tu cherches des documents. Bien sûr انت وال sujet نتاع ال recherche نتاعك تنجم tu peux trouver des documents اللي هما trop pointus ou bien trop vagues، والا ما تلقاش des documents، مثلا ال domaine نتاعك مازال جديد وما ثماش documents. Entre parenthèses، كانكم تحبوني نعمل لكم فيديو شنو هما les sites، المواقع ou bien les moteurs de recherche ولا les bases de données اللي موجودين en ligne pour chercher des documents، قولوا لي تو نحضر لكم فيديو. للي ما يعرفش comment télécharger ou bien les astuces نتاع جوجل، comment chercher ou bien des sites web et tout ça، نجم نعمل لكم فيديو نوريكم comment craquer un article payant et toutes ces informations، نجم نعملها لكم في فيديو. Si vous êtes intéressé، comme d'habitude اكتبوا لي في les commentaires ولا قولوا لي في التيك توك، d'accord؟ Donc une fois je cherche des documents، je vais consulter plusieurs documents bien sûr اللي هما en liaison avec la thématique نتاعي. نجم نلقى des livres، des articles، des revues، des pages web et même des vidéos. حتى لهوني je pense tout est clair، d'accord؟ المشكلة هوني شنو؟ انا كيف نقرا، bien sûr je vais être inspirée من un document، من un article، n'importe، باش نستعملها في ال rédaction de mon rapport. Donc ال référence هذيا c'est une référence académique اللي normalement انا puisque انا استعملتها je dois la citer في mon rapport. نزيد نحلل لكم اكثر به. اي source تستعملوها pour rédiger votre rapport ou bien pour باش توصلوا لل réalisation de votre sujet de PFE، vous devez la citer. Dans votre rapport. Donc, vous devez référencer toutes les sources sur lesquelles vous êtes appuyé pour rédiger votre rapport, ou bien mémoire, ou bien thèse, ou n'importe. Pourquoi? Normalement, كلكم تعرفوا علاش. احنا la référence نعملوها pour éviter d'être accusé de plagiat. باش ما يجيش نهار ال soutenance نتاعك ويقول لك l'encadrant، مش l'encadrant، plutôt لا اله الا الله، ال président ou bien le rapporteur، راك tu es accusé de plagiat، راك خذيت معلومات اللي قالوها عباد و tu معناتها نسبتها لنفسك، d'accord؟ Donc اهم حاجه انه tu dois trier les documents que tu as consultés، وال document اللي يعجبك معناتها tu le conserves وتخبيه في un dossier وتحط ال référence déjà حاضره. معناتها تعمل un document تكتب فيه les liens منين téléchargيت les documents، باش le jour اللي باش تبدا تكتب في les références نتاعك تلقى les informations حاضرين. باهي، صعبت الامور شويه، نعاود نحلل لكم. اي document استعملتوه، معناتها اي مرجع علمي استعملتوه، livre، n'importe et tout، لازمكم تسيتيوه في ال référence نتاعكم. soit باش تعملوا مثلا عملتوا copier coller définition من un livre مثلا، d'accord، تحطوها في ال référence، والا عملتوا حتى reformulation. هنا ال reformulation ثم des techniques de reformulation، تحبوني نحكي لكم عليها في فيديو، خاطر هي حكايتها وحدها ال reformulation، وثم des sites يعاونوكم وثم des mécanismes و des techniques pour reformuler. نعمل لكم فيديو على راسي وعيني، j'ai pas de problème، d'accord؟ Donc راكم باش توصلوا تعملوا ال référence déjà تعديو من plusieurs étapes. تعديو من l'étape اللي هي ال recherche des documents. لازمكم vraiment تعرفوا كيفاش تريشيرشيو l'information. لازمك حتى l'information لازمك تفهمها. قريتها ب l'anglais وتحب ترجمها بال français، راهو مش اي site يعمل traduction، راهو parfois le sens يضيع. Donc لازمكم تركزوا حتى كي تعملوا copier coller بذكاء. وديما كي تبدا المعلومه قالها quelqu'un، information كيما نقولوا مثلا résultat، approche، définition، théorème، اي حاجه معناتها قالها quelqu'un منسوبه ليه avec ses propres mots، تحطوا ال référence. اما مثلا انت قريت جمله، خديت مثلا introduction، deux lignes من introduction عجبتك، mais الجمله هذه اي واحد يجم يكتبها، اش تعمل انت؟ Tu vas la reformuler وتحطها في ال rapport نتاعك، وتنجم ما تحطش la référence. Donc ثم des techniques ولازمك تفهم quel est le paragraphe اللي تحط فيها référence و quel est le paragraphe اللي ما تحطش فيها la référence، d'accord؟ نعرفش طولت عليكم، فهمتوني ولا؟ بربي قولوا لي في الفيديو كان كما فهمت، قولوا لي باش نعرف روحي est-ce que نعرف نوصل المعلومه ou bien non. به، اصبروا معايا وباش نزيد نشرح un point اخيره، d'accord؟ Alors احنا ال bibliographie نتاعنا، علاش نصنعوا bibliographie؟ ال bibliographie هي l'ensemble des éléments اللي décrivent un document pour permettre de l'identifier et le localiser. اش معناتها؟ معناتها اي واحد باش يقرا ton rapport de PFE ou bien un article كتبته ou bien ال thèse نتاعك ou bien un livre ou n'importe، اي حاجه كتبتها، كي باش يجي يقرا، حتى mini projet، راهو يجم يعدي في un logiciel de plagiat، يشوفك انت خدمت، معناتها خدمته وحدك والا لقيتو حاضر sur internet، d'accord؟ Donc ركزوا، ردوا بالكم. Donc ال bibliographie، انت كي تعمل حتى bibliographie في un exposé، راهو بالعكس c'est bon، c'est un bonus ليك انت. معناتها انت تعرف شو معناتها bibliographie وحطيت les références وفاهم اش لازمك تعمل، شو ما لازمكش تعرف تعمل، d'accord؟ Donc باش نشوفوا مع بعضنا comment citer les références dans le rapport de PFE، كيفاش نكتبوا les références نتاعنا اللي هما المراجع العلميه يتسميو، وشنو هما انواع المراجع العلميه اللي تستعملوا فيها، وكيف ناخذوا معلومه copier coller لازمنا نحطوا ال référence، وحتى كي نعملوا ال reformulation لازمنا نعرفوا وقتاش نحطوا ال référence ووقتاش ما نحطوهاش، وشنو هما المعلومات اللي يستاهلوا نحطوا عليهم référence ou bien non. ان شاء الله تكونوا فهمتوني، d'accord؟ Donc اول حاجه باش نبدا نحكي فيها في الفيديو هي باش نعطيكم des définitions و des exemples على des bibliographies وعلى des webographies، d'accord؟ يلا نبداو على بركه الله. Donc اول حاجه نحبكم تعرفوها la définition de référence bibliographique. ثم حاجه اسمها référence bibliographique، وثم حاجه اسمها bibliographique، وثم حاجه اسمها كما شفتوا هوني هنا une note bibliographique. باش نفهمكم la différence بيناتهم، باش تفهموا، باش حتى كي تحكي انت مع profك ولا l'encadrant نتاعك. تقول لي مسيو راني عملت ال référence هوني وعملت bibliographique، تبدا انت فاهم les mots techniques، معناتها حوايج اللي هما de base، normalement حتى niveau bac يبدا فاهمها، d'accord؟ Donc, la référence bibliographique هي l'ensemble des éléments qui décrivent un document. احنا باش نشوفوهم la référence، راني باش نخرج من هوني باش juste باش نوريكم باش تفهموا. La référence bibliographique هي هذه، وين هوني؟ هذه ريتوها ال partie هذه وين ال souris هنا، références بال anglais. هذوما يتسميو l'ensemble des informations. انا تو نحكي عليهم شنوما les différents éléments اللي نلقاهم في les références، soit pour les différents types des documents ولا des sites اللي تستعملوهم. Donc تلقاهم مكتوبين بالصيغه هذه، d'accord؟ Ou bien مثلا هوني نوريكم انا ال rapport نتاعي personnellement، معناتها un exemple من ال rapport نتاعي هوني. هذه ال bibliographie، شفتوا les informations كيفاش هوني؟ Bien sûr راهو ال bibliographie ثم des types de normes اللي نستعملوهم باش نكتبوا bibliographie. مثلا تو نحكي عليهم في ال partie pratique ولا حتى هوني في l'exposé. Donc هذه مثلا bibliographie، تهبط اللوطه، شفتوا كيفاش منظمه؟ هذوما les informations اللي تلقاوهم هوني تو فين حاطه ال souris. ثم des normes تحترموهم انتوما وباش تخدموا. احنا normalement entre parenthèses نخدموا بال APA، APA، les Français يقولوا APA، اللي هي norme كيما نقولوا احنا à l'échelle internationale، برشا عباد تخدم بها par défaut ومعترف بها، ومعناتها في المغرب العربي و partout، d'accord؟ Mais ثم des مثلا des congrès، des journaux et tout ما يحبوهاش، يحبوا يخدموا des autres types de références، d'accord؟ نوريكم هوني، مثلا هوني ثم هذه Netography اللي تخدم les sites web. Bien sûr شفتوا هوني entre les crochets des noms، نجمو نخدمو ب un nom كيما نجمو نخدمو ب les chiffres. مثلا هوني خدمت ب les chiffres 1 2 3 4 5، هي اسهل حاجه. Mais ثم des profs ما يحبوهاش، ثم des universités يقول لك لا، اعملي كيما هكا. شفتوا هوني مثلا هذه référence، هذه référence، d'accord؟ نرجعوا l'exposé نتاعنا باش تزيدوا تفهموا. Donc عندي les références bibliographiques، donc هما l'ensemble كيما تشوفوا في l'image هذيا، ensemble des éléments qui décrivent un document et permettent de l'identifier et de le localiser. هذه identifier، localiser اش معناتها؟ انت كي باش تكتب un rapport، ال prof نتاعك ou bien ال président ou bien ال rapporteur، كيما حكيت في اول vidéo sur ma chaîne YouTube، في الفيديو نتاع la rédaction de rapport de fin d'études، de projet de fin d'études، اللي ما تفرجش فيه يتفرج، راهو il est très important باش تفهم شنو هي l'introduction générale، شنو l'utilité نتاع les références et toutes ces informations، d'accord؟ Donc كيما مثلا هونيا هنا تلقى entre les crochets اسم l'auteur الاول and AL point. AL هي all، معناتها كي يبدا l'article ou bien document ou bien le livre كاتبينو برشا، باش تكتبها كيما هكا، تكتب اسم ال premier auteur وتعمل et ou bien and AL point، d'accord؟ وهوني هذوما les informations باش نحكي عليهم، باش نحكي اش لازمك تحط بالضبط و l'ordre نتاعهم وكل شيء، ne vous inquiétez pas، d'accord؟ Donc اول حاجه تفهموها، لا كيف نقول انا كلمه référence bibliographique، هي هذوما المعلومات هوني اللي مكتوبين هوني، d'accord؟ فين ال souris؟ نتعداو لل deuxième définition اللي هي bibliographie. ال bibliographie هي l'ensemble des documents utilisés pour traiter un sujet. معناتها انت اللي كي تكمل تكتب ton rapport، هيك ال page اللي وريتها لكم توا في ال PDF اللي من الاخر في ال document تاعي هي ال bibliographie. معناتها tous les documents اللي استعملتهم انت، soit des livres ou bien un chapitre من livre ou bien un article ou bien norme ou bien مثلا ما نعرفش انا، معناتها plusieurs informations، هيكوما يتسميو bibliographie. وقت انا ال bibliographie تتكون من des références bibliographiques، هي en rouge، elle est composée de références bibliographiques. معناتها ال bibliographie هي l'ensemble des références اللي عندك واللي يكونوا مكتوبين بطريقه معينه، ب norme معين، ب style معين، تو نشوفوه en avançant. Donc كيما هال exemple راهو بالضبط، شفتوها كيفاش مكتوبه؟ Je pense que c'est clair، هذا bibliographie. باهي، نتعداو توا لاخر définition اللي هي la note bibliographique. اش معناتها note bibliographique؟ هي اللي نلقاوها مكتوبه في وسط le document. مثلا انت خديت définition، باش تجي بعد ما تعمل coller لل définition تاعك، باش تحل des crochets كيما هكا، كيما تشوفوا في l'exemple هذا. شفتوا؟ باش تحل des crochets وباش تحط ال référence نتاعك. هيك تتسمى note de pardon، تتسمى note bibliographique. Donc la note bibliographique هي la description abrégée trouvée dans le texte du document consulté. D'accord. Donc note هذه elle assure la correspondance exacte avec la référence bibliographique qui décrit la source de façon complète. Donc بالضبط كيما هكا انت هي شفتوا هذه مثلا هوني définition وهوني وديما كي باش تجيو تكتبوا تحطوا la référence، ماذا بيكم تكتبوا اسم l'auteur، مثلا l'auteur كذا adresse the issue of كذا ولا ال problématique suivante ولا il a dit la définition suivante، d'accord؟ معناتها تربطوا. ما علينا، déjà entre parenthèses ريتو هنا في ال schéma. ليه لحظه نحيها لكم هذه، هبطها شويه، pardon، juste باش تشوفوا الفرق. شفتوا هوني حتى في ال schéma، مثلا هذا ال schéma حتى خذيته انا directement، مش انا اللي صنعته، ثم شكون il a proposé ال version هذه من ال schéma من هو معناتها هذا نتاع شو اسمه، لا لا لا، schéma WSDL كيفاش تكتب. Donc هنا حطيت ال référence شكون qui a proposé schéma هذا، ولا شكون صنع ال schéma هذا، ولا شكون il a créé، ولا structure اللي وصل لها، d'accord؟ Je pense فهمتوني. ديما تبدا شي image soit تاخذها telle quelle وتحطها، تتسمى copier coller، حطيت image مش انت اللي صنعتها، تحط ال référence وتنجم en même temps tu peux la dessiner toi-même، معناتها انت l'image هذيا ترسمها mais تحط ال référence. اش معناتها؟ ما نعرفش فهمتوني ولا. راهو parfois لا اله الا الله محمد رسول الله. مثلا شوفوا هوني l'exemple، هذا ال schéma كيما نقولوا هو architecture des services web. ال schéma هذا ثم شكون déjà il a proposé ce schéma، d'accord؟ هو جا هوني هذا اللي كتب l'article، عمل figure numéro de figure وكتب قدامها اسمها وحط la référence. معناتها ال schéma هذا il était proposé par Bertino en 2004، d'accord؟ الفرق شنو؟ عندك زوج طرق، soit تحطوا telle quelle l'image ou bien ترسموا انت و même temps تحط la référence. فهمتوني ولا؟ نعاود ال schéma، عندك deux méthodes في ال schéma، soit ترسموا انت وتحط la référence ou bien تاخذوا telle quelle وتحط la référence. هنا وقتاش ثم des schémas اللي ما نحطوش les références، اللي هما مثلا ال schéma كي يبدا مثلا خذيت تصويره معينه انت ماهيش نتاع اي واحد موجوده في جوجل، ماهيش architecture، مثلا خذيت icône باش ترسم انت ولا حاجه ما نحطوش. Mais كي تبدا un schéma اللي رسمو quelqu'un ولا il l'a proposé في un article scientifique ولا في مرجع، تحط la référence. مثلا انت في ال réalisation تاعك وقت خدمت خدمتك في ال chapitre 3 اللي هو ال réalisation، انت tu as ajouté مثلا في ال schéma هذا tu as ajouté une partie، وقتها ال schéma يولي منسوب ليك انت رسمته، خاطر زدت في حاجه اللي هي propre à toi، وقتها ما تحطش référence. والا تقول ال schéma القديم كان كيما هكا وخذيته من عند ال référence X، ومن بعد انا كي زدت ال partie ال schéma ولا نتاعي انا. J'espère تكونوا فهمتوني. نزيد نوضح لكم، نوريكم schéma مثلا، لا اله الا الله. مثلا هذا شوفوا ال schéma هذا، ال schéma هذا ها، لا اله الا الله محمد رسول الله، هذا رسمته انا مثلا. تو شوفوا ال schéma هذا انا رسمته، تخيلت هكا architecture في راسي ورسمت، وقتها يتسمى ال schéma نتاعي انا، ما نحطش référence، d'accord؟ Mais مثلا ال schéma لا لا لا، اهو schéma اخر رسمته انا من راسي، عملت architecture وكذا، وهذوما تصور كل خديتهم من الانترنت. كان تحبوا نوريكم comment télécharger des icônes كيما هكا قولوا لي في الفيديو، تو نعمل لكم. كان تحبوا كيما قلت لكم في ال début de vidéo نصور نعمل لكم vidéo comment télécharger les documents، comment télécharger هذوم وكيفاش تلقاو كل شيء، d'accord؟ Sinon هذا رسمته انا ما نحطش référence، رسمت هوني une معناتها architecture نتاع des profils اللي يستعملوا agence de voyage، d'accord؟ Mais نحب نوريكم انا schéma اللي هو موجود sur internet، انا رسمته mais حطيت la référence. مثلا شوفوا مثلا هونية هذا ال schéma هذا هنا مش انا اللي رسمته، هذه الحق et al هما اللي. معناتها رسموا ال schéma هذا ولا proposé هذا، ils ont proposé les acteurs هذوما، حطيتهم tel quel وحطيت la référence، d'accord؟ في ال schéma معناتها راهو لازمكم، خاطر راهو les logiciels اللي تستيو حتى متصوري تستيوهم، ردوا بالكم. باه، نجيو هوني، هذه مثلا هوني هذا ال schéma هذا انا رسمته personnellement، انا رسمته في ال PowerPoint، حطيت les figures، كتبت les documents، عملت les fichiers، mais c'est pas moi qui ai proposé ال schéma هذا، c'est الحق et al qui ont proposé. Donc عندك كيما قلت لكم، نعاود، soit ال schéma اللي يعجبك، soit تحط ال référence نتاعو وتحط الفوتو كيما هي، ما تعبش روحك. اما انا ماذا بيكم ديما تدخلوا ال touche نتاعكم، معنات باش توريو ال personnalité نتاعكم، soit l'encadrant، soit ال président، soit ال correcteur، d'accord؟ ان شاء الله تكونوا فهمتوني. نرجع لل exposé نتاعي. كان كم تعبتوا ولا مازال؟ لاني قريب نكمل partie pratique، ما قعدتش فيها برشا. هذوما هما المعلومات اللي انا نشوفهم مهمين، اللي هما la note bibliographique ولا لا اله الا الله محمد رسول الله، ولا référence bibliographique ولا bibliographique. Donc كانت تفهموا الفرق ما بيناتهم طيارة برشا. نجيو هوني nettographie، برشا يستعملوا، راهو كي تستعملوا les sites web باش تحطوهم وحدهم في تسميوها webographie بالفرنسي ولا بال anglais nettographie. وكان كم ما استعملتوش des sites web، donc c'est pas la peine. وهوني soit تستعملوا 1 2 3 4 5 ou bien تستعملوا كيما هكا. بربي الجماعة اللي تخدم في ال recherche ها لازم يخدموا كيما هكا، هذوما اندريا virgule 2006 وهالفازات. Mais اللي يخدم licence ou bien ingénieur ou bien master professionnel ولا هكا niveau هذا، يجم يخدم كيما هكا 1 2 3 4 5 6 7، عادي، c'est acceptable. Mais جماعة ال mastère de recherche وجماعه les doctorants يخدموا كيما هكا، ما يخدموش بال 1 2 3، c'est clair؟ Donc très bien، oui، je pense فهمتوني jusqu'à maintenant. نجيو الان سؤال اللي هو ال base نتاع الفيديو هذا الكل: Comment citer ses sources dans un travail afin de réaliser une bibliographie tout en respectant les normes APA؟ هذه هي كما قلت لكم la norme اللي نخدموا بها احنا à l'échelle internationale، معناتها معترف بها في فرنسا، universellement utilisée، d'accord؟ معناتها هي elle est acceptée universellement، d'accord؟ Donc باش نشوفوا مع بعضنا كيفاش نكتبوا المراجع العلمية وشنو هما les différents types de ressources اللي نستعملوهم وشنو هي ال norme APA وشنو لازم يكون فيها وهل الفازات الكل. معايا؟ اللي ما عمل j'aime يعمل j'aime الفيديو، بربي يعملوا لي j'aime، راني حتى من nombre d'abonnés ما عنديش برشا، حتى في السويع نتاع les vidéos حكاية فارغه. Donc شجعوني وعملوا لي abonner، وبربي بارتاجيوها مع بعضكم والكل، d'accord؟ نتعديو، استنى ترى نتعديو. Hop, c'est quoi؟ Les systèmes de notation de référence. La description de bibliographie doit permettre au lecteur de retrouver le document signalé. اش معناتها؟ انا قلت لكم APA، n'est-ce pas؟ وحكينا على ال référence وكل شيء. راهو l'utilité ou bien le plus نتاع انك تستعمل la référence انه اي انسان يقرا ال document نتاعك، معناتها انت كي تكتب un rapport de fin d'études ولا ال mémoire نتاعك، راهو تنجم tu peux la publier في الانترنت. اش معناتها؟ معناتها تخلي ال source نتاعك اي واحد في الانترنت يجم يستعملها ويحطك في ال table de référence نتاعو، d'accord؟ به، نبداو les styles de bibliographie اللي موجودين عندك. اول style هو l'APA. L'APA هذا هي American Psychological Association، هي association américaine. Ils ont proposé انه نحترموا type معين في ال référence. مثلا ال titre هو الاول suivi par pardon، l'auteur هو الاول و suivi par le titre وفيه ال nombre de pages و le nom تاع l'article où il était publié و le jour où il était publié، nombre de pages، برشا فازات تو نشوفوهم من غير ما تفجعوا. ثم des autres notations. شوفوا هنا كي قلت لكم les systèmes de notation de référence، soit نقولوا système de notation، bien نقولوا le type de référence، bien نقولوا norme، d'accord؟ Très bien. نرجعوا، ثم un autre système de notation، bien un autre type de référence اللي هو هارفارد. هذا bien sûr يخدموا به الاكثرية les Américains et tout. هو système alphabétique. اش معناتها alphabétique؟ يخدم بال ordre alphabétique non numéroté. معناتها انت كي تبدا عندك référence. بعد ما تكمل دخل les références مثلا نتاعك الكل في ال Word، d'accord، هو باش يرتبهم لك بال ordre alphabet. مثلا استعملت انت اول article اسمه بال Z، اول article عملته le référence في ال document نتاعك يبدا بال Z. كي تمشي لل table de références اللي هي générée automatiquement، باش تلقاه في الاخر، d'accord، معناتها ما هوش numéroté. يمشي معناتها بعد ما تدخل toutes les références نتاعك، une fois générée table de références، تلقاهم classés selon l'ordre alphabétique. Je pense que c'est clair. Donc, هوني مثلا ال référence nom du premier auteur virgule année de publication. مثلا ما لقاوش ال titre. تو نشوفوا برشا، معناتها هذو هما المعلومات اللي حبيت نوصل لكم. راهو ثم plusieurs informations، كيما مثلا هوني ثم فانكوفر. هذا فانكوفر هو système numérique عكس الهارفارد، معناتها يخدم بال ordre numérique. ال référence اللي دخلها الاولى 1 هي اللي تكتب الاولى في ال table de références، اللي دخلها الثانية هي الثانيه، d'accord. Quoi d'autre؟ لا اله الا الله محمد رسول الله. راهو كيف تدخلوا référence، مثلا انا دخلت article X في ال référence، ال article هيك مثلا استعملته انا 4 fois، عملت خذيت منه deux définitions، خذيت théorème، خذيت فازات، اربع فازات، عملت 4 références. ما يتعاودش 4 fois، معناتها نفس l'appel اللي عملته مثلا سميته ال numéro نتاعو 4، d'accord. Donc ديما تعيط له بال4. تو نوريه لكم في ال partie pratique، d'accord. Ou bien sûr ثم des autres systèmes ou bien des autres styles de référence اللي هما ال I3E، Institute of Electrical and Electronics Engineer. هذه معروفة برشا، الجماعة اللي تعمل publication surtout في ال domaine électronique والكل يعرفوا ال site هذا. معناتها c'est un journal où on publie nos articles et tout. وثم aussi Chicago، d'accord. Donc فهمتوا واش معناتها؟ راهو احنا نخدموا ب un style de référence، راهو مش اجا وعمر، مش اجا واكتب ال référence. نرجع لل PDF باش تزيدوا تفهموني. ريتو هذوما، نكبر لكم شويه. هذا ما مش اجا وكتبهم من راسك ولا ريقلهم من راسك. تو تشوفوا في ال partie pratique انتوما باش تختاروا ال type de référence اللي تحبوا تخدموا به، APA، Chicago ولا n'importe، ومن بعد هو باش يعطيك les différents éléments اللي متكون منها من ال référence وانت تعمر، d'accord. C'est hyper facile à faire. تو نوريكم كيفاش تعملوا الكل. والله العظيم انا je suis certaine في la fin de vidéo باش تقولوا لي madame bravo، merci، وفهمنا كل شيء ان شاء الله يا ربي. كانكم حضرتوا القهوة شربوها باش ما تبردش، d'accord. نرجعوا نكملوا. Donc شفنا les différents types de notation. هنا l'animation، bon، ما ريقلتش بالباهي، mais bon. وهذوما les animations تحبوا نوريكم كيفاش تعملوهم، راهو قولوا لي اي حاجة تحبوها، اكتبوا لي في الفيديو شنو انتم تحبوا باش انا نحضر لكم des vidéos ونجاوبكم على les questions تاعكم، d'accord. Sinon نجيو هونيا، هذوما ce sont les différents logiciels pour gérer votre bibliographie. نعود الجماعة اللي تخدم في ال thèse ودير mastère de recherche، وحتى اللي يحب يتعلم comment travailler avec Mendeley ou bien Zotero ou bien RefWorks ou bien EndNote ou bien Citavi، ثم des autres logiciels. حتى في جوجل ثم plugin اللي يعاونكم pour gérer votre bibliographie. ثم فازات معناتها ما نجمش تخلينا في ال détail هوني، déjà طولت برشا. و apparemment ال partie pratique باش تلقاوها في فيديو وحدها، باش نقسم partie théorique وحدها وال partie pratique وحدها، باش هكاك اللي ما يحبش هالمعلومات الكل directement يعمل configuration تاعو، d'accord. و déjà باش نتوما كي تلقاوه مثلا نص ساعة ولا ساعة ما تفجعوش، اللهم تلقاوه 20 minutes et tout، d'accord. Donc كان تحبوا نعمل لكم formation على un logiciel معين، اكتبوا لي في les commentaires، والله العظيم نوريكم comment l'installer، comment travailler avec et tout، d'accord. نتعداو. Donc لازمكم تعرفوا انه ال bibliographie ثم plusieurs انواع ou bien plusieurs types de documents. ثم livre، ouvrage، ثم les articles، les thèses، les mémoires، و bien sûr les sites web. ثم des sites web، ثم des vidéos، des blogs، برشا حوايج في les sites web، d'accord. مثلا خدمت ب un logiciel معين، tu l'as installé، تنجم تحط ال référence نتاع ال lien نتاع ال site منين tu l'as téléchargé و tu l'as installé، ولا تفرج في vidéo comment l'application تخدم. Donc تنجم تحطو في ال partie pratique نتاعك، d'accord. Donc نجيو لاهم حاجة اللي هي la citation des sources bibliographiques. كي يبدا عندك un article ou bien un livre ou bien un site web ou bien thèse ولا mémoire، ثم des informations différentes. تتحط. كيما مثلا هونيا به انا j'ai détaillé اكثر هال les informations في les diapos suivants. مثلا ال schéma général d'une référence. ال schéma général d'une référence نلقاو فيها l'auteur، ال titre، l'édition، date de publication، localisation et tout ça، d'accord؟ اللي هما مثلا ها هو ال schéma explicatif. كي تبدا عندك thèse ولا rapport de PFE mastère ولا licence ولا rapport de stage ولا mémoire، معناتها انت في الخدمة نتاعك في le rapport قريت une thèse ولا قريت un rapport de stage نتاع un collègue ولا une amie ولا لقيتو في الانترنت وخذيت منه des parties. هاكوما les parties هذوما كي باش تحطهم في ال rapport نتاعك باش تعمل les références. كيفاش يتعملوا les références؟ كيما هكا مثلا ال nom، espace، le prénom، ومن بعد تلقى ال titre نتاع ال thèse وتلقى ال discipline، مثلا في domaine électronique، informatique، finance، n'importe، و lieu de soutenance، وين نعمل soutenance نتاعو، معناتها l'établissement وين نعمل، منعرفش، في فرنسا، في تونس، في صفاقس، في المغرب، في Rabat، n'importe، وتحط l'année de soutenance، وقتاش عمل soutenance نتاعو، وال nombre de pages. هذوما هما المعلومات les nécessaires، d'accord؟ والترتيب نتاعهم، و bien sûr selon la norme ou bien le style اللي تخدموا به ال table de référence، APA ou bien Chicago ou bien n'importe. نجيو توا لل livre. ال livre اللي هو هذا ال partie 2. ال livre ou bien ouvrage نقولوا احنا. ال livre، لا اله الا الله محمد رسول الله، تلقى ال nom تاع l'auteur باهي وال prénom تاعو. بلي remarque، كي نرجع marche arrière juste باش هنا كيف ريتو هوني remarque من اللوطا: s'il n'y a pas d'auteur، commencez par le titre. هذه تو لها. S'il y a plusieurs auteurs، citez les trois premiers puis finir par et al ou bien citer tous les auteurs. هذه هي المعلومة اللي نحب نوصلها لكم. كي يبدا عندك انت un livre مثلا كتبوه خمسة من الناس ولا ثلاثة من الناس، معناتها كل واحد مثلا كتب partie والكل، لازمك تحط الاسامي نتاع العباد الكل، d'accord؟ Normalement في ال thèse ديما تلقى واحد ولا rapport تلقى واحد ولا اثنين، حتى هما تكتبهم كانهم deux. Mais هوني في ال livre تنجم تلقى ثلاثة من الناس ou bien quatre كتبوا un livre، donc تحطهم الاسامي نتاعهم الكل. هذا كانك انت استعملت في ال livre قريتو الكل، قريت chapitre 1، 2، 3، خذيت من كل حاجه، معناتها خذيت معلومات. Mais supposons هونيا استعملت انت chapitre واحد من ال livre، ثم chapitre مثلا application ولا réalisation ولا exemple ولا n'importe، استعملت chapitre واحد. وقتها parfois في les livres يقول لك chapitre 1 كتبوا auteur X، chapitre 2 كتبوا auteur X، باش تحط seulement le nom تاع l'auteur اللي كتب ال chapitre وتحط اسم ال chapitre كيما هكا وتحط l'auteur de l'ouvrage. هنا l'auteur de l'ouvrage تحط الاسم اللي مكتوب من برا، d'accord؟ لا اله الا الله محمد رسول الله. معناتها اول اسم تحطو اسم اللي كتب ال chapitre واسم ال chapitre، ومن بعد هوني ريتوها هذه IN auteur de l'ouvrage، تحط الاسامي اللي تكتبوا من برا، d'accord؟ وال titre نتاع l'ouvrage كامل. كيما تعرف مثلا عندي كتاب على l'Android مثلا، الكتاب اسمه application mobile، هيك يتسمى اسم الكتاب. Mais في ال chapitre نلقاو اسامي نتاع des معناتها les sous-chapitres، كل chapitre واسمه. وقتها هوني معناتها في الاول نعاود تحط اسم اللي كتب ال chapitre، اسم ال chapitre، ومن بعد تحط اسامي اللي كتبوا le rapport، le livre، وتحط اسم l'ouvrage كامل وتحط la maison d'édition. هيكم المعلومات اللي بداو في الكتاب من التالي، والا في les livres électroniques تلقاهم في la dernière page. و bien sûr les informations، l'éditeur commercial، l'année de publication، ال pagination، معناتها انت شنو ال chapitre يبدا من وين لوين، d'accord؟ وال ISBN et tout، très bien. Donc اما بالنسبة كي تبدا استعملت ال livre كامل، تحط الاسامي نتاع العباد الكل، les titres نتاع الكتاب، maison d'édition، lieu، هذا مثلا publié فين، في فرنسا، في ايطاليا، n'importe، و l'année de publication، nombre de pages، قداش فيه من page، 500، 600، d'accord؟ J'espère تكونوا فهمتوني. فهمتوني؟ اللي ما عملش j'aime يعمل. نكمل، نجيو توا اللي اهم حاجه، اللي هما les articles scientifiques، اللي نقولوا لهم احنا المراجع العلميه. كي يبدا عندك un article كتبوه خمسة من الناس، ها هوني معناتها في ال référence bibliographique باش تحط اسامي الكل، mais في ال note، la note bibliographique باش تحط اسم واحد برك و virgule، l'année. Très bien؟ معايا؟ راهو اللي كنت صدقوني كنت تفهموا ال partie théorique، في ال pratique باش تولي تك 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 باش تعمروا سبحان خير وتجينيري على روحك. Donc عندك هوني nom، prénom، titre d'article، bien sûr هنا titre du périodique، معناتها ال journal اللي صارت فيه ال publication ولا ال conférence ولا ال congrès، d'accord؟ Année de publication، ال volume. مثلا احنا كيف نكتبوا un article، كي تصير له publication في journal، ال journal تلقى فيه نعرفش انا 200 صفحه، 300 وحتى plus. انت باش تكتب ال article هذا صارت له publication في quelle page، مثلا من ال page 58 لل 63 ولا ال 70، d'accord؟ وال volume نتاع ال journal قداش، وال numéro وال pagination، وحتى راهو تكتب فين صارت له publication، في اما بلاد. هذوما الكل نشوفوها. معناتها هوني هو يعطيك des données minimum. مثلا l'APA تعطيك des données minimum وتعطيك des données maximum. شنو اللي تحب تزيد تدخل انت، تحسن من ال référence نتاعك باش اللي يقرا ال document il peut directement accéder l'article هذا اللي انت tu t'es basé باش تخدم خدمتك، d'accord؟ لا اله الا الله محمد رسول الله. نجيو تو اش قعد congrès و communication. كيف كيف راهو، باش تحط le nom، le prénom، وباش تحط l'organisme، ال congrès هذا شنو اسمه، وين صار، ال titre نتاع ال conférence اسمها، ال date. ال date تبدا ساعات تبدا ال conférence في 3 jours، مثلا من le 13 كذا لكذا، و l'année وال lieu، صارت في المغرب، في فرنسا، في تونس، في سوس précisément، وكهو. l'année de publication، nombre de pages، هذوما les informations. كيما قلت لكم ال PowerPoint، pardon، ال Word، تو تشوفوا في ال partie pratique باش نحلوا table de référence، هو باش يعطيك les données اللي باش يدخلهم. شوفوا راه ثم plusieurs انواع نتاع références كيما قلت لكم. لا اله الا الله محمد رسول الله. قلنا article و livre، ouvrage و des sites web et tout ça. هنا نجيو ال brevet. اش معناتها brevet؟ كيما تسمعوا بهم les brevets، واحد عمل خذا brevet في حاجه، d'accord؟ هي تسمى inventeur. هنا تحط auteur، مثلا انت خديت exemple نتاعو ولا تخدم في اي domaine. راهو حتى جماعة القانون باش يستعمل مثلا انت الحكم كذا ولا حاجة كيما هكاك، راهو ثم façon d'écrire cela، شنو يكتب، d'accord؟ Donc في ال brevet تكتب اسم l'auteur، l'inventeur، titre de brevet، ال pays، type de document، numéro de brevet، date de publication et toutes ces informations. ونجيو la partie الاخيرة من الفيديو نتاعنا اللي هي norme، éditeur de la norme. مثلا استعملت norme كيما هيكم l'ISO اللي يخدموا surtout جماعة l'électrique و l'électronique و d'accord؟ Donc, éditeur de la norme, titre de la norme, référence de la norme, lieu d'édition, année de publication, nombre de pages. نجيو توا لحاجة مهمة برشا نستعملوها احنا برشا، اللي هما les sites d'internet. عندك l'auteur، l'organisme. هنا l'auteur، l'organisme، ال site web. انت كي تدخل un site web تنجم تلقى مقسم، هو ال site مقسم ل des sous-titres. مثلا تجي في تلقى مثلا définition عجبتك في site، مكتوب فيها اسم l'auteur اللي صنعو. L'auteur soit تاخذ le lien اللي مكتوب من الفوق في le site، ou bien تاخذ اسم l'auteur اللي كتب هكا و le lien en plus، معناتها تاخذ les deux informations. تو نشوفو في un exemple détaillé في partie pratique، خاطر معناتها باش نخدم exemple article و site web و image، باش اللي مي نخدم لكم des exemples باش تفهموا بالباهي. كو ونجيو للحاجة الاخيرة اللي هي l'image وال schéma وال tableau. اي image تاخذوها من référence باش تحطوا، bien sûr كانكم خديتوها من document، من article ولا من mémoire ولا من thèse، باش تحطوا اسمه، معناتها اسم اللي يكتب هيك ال document وال prénom تاعو وال titre de l'image telle qu'elle est، معناتها l'image اسمها كذا، باش تحطها في la référence وتحط ال type نتاعها JPG، PNG كذا ولا GIF، n'importe، وال titre نتاع ال journal وين صارت لها publication و date de publication. راه هذا l'image تشبه l'article، d'accord؟ ان شاء الله تكونوا فهمتوني. Donc ما نساوش حاجة مهمة برشا، notez انه l'auteur يجم يكون physique ou bien moral. ال physique كيف نحكيو على، لا اله الا الله محمد رسول الله، ال physique كيف نحكيو على، نعطيكم exemple de personne physique في site web. مثلا تنجم في ال site web ما تلقاش une personne، تلقاه مكتوب برا، شكون العلم لله، وقتها نحطو كان le lien، d'accord؟ مثلا هو الا ما تلقاش شكون كتبوا، معناتها ما تلقاش شكون كتب ال définition هذه محطوطة في site، وقتها تتسمى personne physique، d'accord؟ Sinon هنا citer le premier nom، ديما نلقاوها et al، ديما نلقاو اول اسم et al، d'accord؟ كاين plusieurs personnes، والا and al اللي يكتب ب l'anglais. بربي اللي اذا خذيتو حاجة من الانترنت وما لقيتوش le titre، اسم l'auteur، directement تكتبوا le titre، d'accord؟ به le titre il reproduit tel qu'il est dans la source، معناتها. كيما تلقاوه تكتبوه. مثلا نتوما تخدموا ال document نتاعكم ب l'anglais، d'accord، بال français، ولقيت document ب l'anglais، normalement تصير له traduction. اما شنو؟ اكتبوا ب l'anglais واعمل traduction تاعو بال français، d'accord؟ خاطر انت كي تحط الاسم نتاعو بال français يتسمى ما هي ما تسميش référence. علاش؟ خاطر هو اصلا مكتوب ب l'anglais و il est publié ب l'anglais والكل. كيف تعملوا traduction تنجم ما تكونش صحيحه ولا اي حاجة فيها. donc لازم تحط l'anglais. كانك تخدم بال français، تحط le titre en anglais وتعمل la référence بال français اللي هي tu fais la traduction du titre. فهمتوني ولا صعبت الامور؟ نعاود entre نعاود. تكتب ال rapport نتاعك بال français، donc bibliographie لازم تكون بال français، وانت استعملت مثلا deux documents ب l'anglais، باش تحط في ال référence نتاعك باش تحط اسمه كيما هو ب l'anglais و entre crochets تعمل traduction تاع le titre. Je pense que c'est clair. Donc هيكم هما les informations: l'édition، date de publication، localisation وين صارت، ال pays. هذوما هما les informations اللي نلقاوهم générales: ال titre وال nom d'auteur و l'édition، date de publication الكل. Donc, c'est bon, on a terminé le partie لا إله إلا الله محمد رسول الله. On a terminé la partie pratique. On a terminé la partie pratique نتاعنا. Donc اللي ما عملش abonner يعمل، والفيديو بعد هذا déjà باش نهبطهم في نفس النهار وفي نفس التوقيت، باش يكون على ال configuration de table de référence dans Word, avec Word. D'accord؟ Comment la générer automatiquement, comment citer les différentes sources. يلا، عملوا les j'aime, à la prochaine.